Yua anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, Jrai New Free mơdah kơ tơlơi mơguah anai. Kơ tơlơi yet lê ruă ruê ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Ơ ayŏng adơi ah, yua dah plơi ta ană tring ƀuôn sang dŏ anih ta jĕ, dŏ hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, mơ̆n mơ̆ng ta kơt ôh čuh lŏm, kơ ayŏng adơi ƀuôn sang rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih. Sem lăng kơ mơi mơđung tơlơi phrâo grăp hrơi mông kiăng ană ƀuôn sang ta thâo sem lăng. Laih dơ̆ng thâo răng tơlơi hơdip kơ ta pô, laih abih bang bruă anăm lĕ hăng tơlơi plư, kơ bruă lŏn ala plư kơ ta pô ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang bruă ih thâo, ră anai, kơ bruă truh kơ pơ anăp. Tơ ih ƀuh, kơ bruă tơnap kơ ană ƀuôn sang. Ih mưn tơlơi tơnap kơ ană biă sang anŏ tơ ih pô. Anŭn rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk tơlơi rŭng răng, rơnŭk tơlơi mơ̆n pa, rơnŭk tơlơi dăp, rơnŭk tơlơi ƀrưh mơhiăh. Samơ̆ brơi tơ ih brơi thâo krăn bĕ, kơ rơnŭk anai lĕ ih thâo wai lăng sang anŏ tơ ih pô, thâo kơsem tơ ih pô. Anăm pơmĭn ôh, kơ abih bang bruă pô dih mơak kơ mơak tui, pô dih mơdrŏng kơ mơdrŏng tui, pô dih thâo kơ thâo tui mơ̆. Abih bang ta bruă ră anai ta hơdip lŏn ala, tui duah tui sem kah. Ta thâo krăn kơ ta pô. Yua anŭn kơ mơi tơm tă kơ ană ƀuôn sang met wa ană tring plơi pla. Hơget yôm ta hơdip lŏn ala anai. Đa lĕ ñu pơmĭn, lĕ ñu pơmĭn ôh kơ tơlơi prăk. Đa lĕ pơmĭn tơlơi hơi sai huă ñăm ƀơ̆ng, lĕ pơmĭn sang dŏ yơh yôm. Mơnuih ta pơmĭn lŏn ala anŭn met wa, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Tơlơi yôm kơ ta lĕ, tơlơi ta thâo tui duah. Tơlơi yôm kơ ta lĕ hmâo tơlơi pơmĭn, thâo khăp kơ mơnuih ană biă. Ta hmâo tơlơi khăp kah ta tui ngă abih bang. Ta hmâo tơlơi luă gŭ kah ta thâo pơlir tơdruă. Ta hmâo tơlơi pơlir kah ta tui djru kơ bruă ring kah. Anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi anai lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta đa tŭ ai yơh, đa mơi ƀu dưi ta, mơi dŏ hăng Yuan. Đa anai mơi dŏ čar arăng anai ƀu hmâo mă bruă ôh, kơtơ̆ng mă bruă kơ arăng yơh kiăng tuh sang, tuh prăk ia, lŏm ta tơlơi tuh lŏn ala anai. Samơ̆ abih bang bruă lăm sa hrơi, lăm ha blan ta mă bruă hmâo mơ̆ sa hrơi, dua hrơi, ta dưm mă bruă kơ ƀuôn sang. Kơ ta mă bruă ƀuôn sang ră anai, ta mă bruă ƀuôn sang, ta tui sem, tui duah, tui tơña. Ră anai ană ƀuôn sang ta hơnai hiư̆m pă, lu yơh, ta puăl tơlơi roket abih leh. Anŭn yơh ană ƀuôn sang ta anai hơnai ih thâo mơ̆, met wa, ƀing Yuan ñu lợi dụng ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă kơđi čar ôh. Tơlơi đaŏ kăn dưi mă tơlơi soh arăng leh. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn yơh, ta lĕ tăm yơh. Ta hmư̆ tui. Ƀu hiăp Ơi Adai hmâo čih sĭt tui anŭn mơ̆. Hlâo ih mă mơnuih mơta arăng, ih khŏm mă mơnuih mơta ih hlâo. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo sa gah djơ̆ mơ̆. Sa gah djơ̆ mơ̆. Sĕ thŏng dua gah mơta. Samơ̆ ta kiăng yua, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ta ruah. Anŭn kơ pơhmutu ƀuông ih huă asơi anai ta thâo ayŏng adơi. Ƀuông ih huă asơi anŭn. Arăng brơi ta huă asơi anŭn, djơ̆ mơ̆ ta ƀơ̆ng wơ̆t ƀuông. Djơ̆ mơ̆ ta kơđah wơ̆t amŏ anŭn mơ̆ ôh. Arăng brơi ta huă asơi, ta huă asơi gơ̆. Amŏ tơ amŏ kơ ƀuông tơ ƀuông gơ̆. Anŭn, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta thâo mơ̆n anai. Ƀu djơ̆ lĕ huă asơi anŭn ƀơ̆ng wơ̆t ƀuông kơđah wơ̆t amŏ anŭn mơ̆ ôh. Tơlơi đaŏ tăm sĕ mơ̆. Ih lăng ih kơ abih bang mơnuih ta hơdip lŏn ala. Ƀu dưi ngă sa mơta kơ đaŏ yơh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi, ƀu djơ̆ mơi ƀuah kơ pô lơi, mơi ƀuah ƀing kơnuk kơna Yuan ñu pơtô kơ ană ƀuôn sang ta ƀu găl ôh. Anŭn tơlơi kơtrĕč anăm pơmĭn lu ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Met wa. Hơi ta pơmĭn lu anŭn ta ƀu djă kơjăp. Ta pơmĭn mă dua kơtrĕč đôč wĕ. Brơi ta thâo mơ̆n. Tơña pran jua ta pô tơlơi đaŏ. Yua anai lĕ Yuan ñu áp đặt ta mơ̆ng tơlơi đaŏ tôn giáo anŭn tăm yơh. Tôn giáo và nhân quyền tăm yơh ră anai. Ƀu dưi phân biệt anai, ƀu dưi kỳ thị anai, ƀu dưi chia rẽ anai, ƀu dưi tơlơi kỳ thị sắc tộc anai. Phân biệt màu da anai. Ih ƀuh. Yuan ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anai tăm ñu lợi dụng ta. Samơ̆ brơi ta thâo ayŏng adơi. Hiư̆m pă ta thâo. Tơlơi đaŏ anai yơh. Čim, Hmâo hruh, mơjao hmâo amăng. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, ta hmâo hruh, ta hmâo amăng, hiư̆m pă Yuan ta kiăng kri ta pô. Yuan lĕ ñu, ta hmâo yang ôh ñu, yang čư̆, Yuan yang kyâo, yang phơ̆t ñu Yuan, yang ia ñu Yuan. Ta ƀu hmâo yang čư̆, yang kyâo, yang ia ôh, ta yang ta Ơi Adai. Yua anŭn ta hăng ñu lĕ phara. Yuan ƀu djơ̆ ƀăt kơ Yuan pô hlơi, pô Yuan kơ đaŏ Ơi Adai, kơ thâo krăn Ơi Adai. Pô Yuan lŏn ala, Yuan ƀing cộng sản anai ñu hmâo Ơi Adai ôh. Thờ đảng trên hết. Yuan. Yuan tơlơi kơmơi kiăng pơtă, ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta ih thâo mơ̆n klă tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo pô, tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ hmâo kơ tơlơi čang rơmang. Hơget tơlơi čang rơmang. Pơhiăp Yuan ñu lĕ brơi ta suy ngẫm kơ tơlơi čang rơmang, hơget tơlơi čang rơmang. Tơlơi đaŏ. Djơ̆ mơ̆ tơlơi čang rơmang kiăng kơ djai. Djơ̆ mơ̆ čang rơmang kiăng kơ hmâo sang. Djơ̆ mơ̆ čang rơmang kiăng kơ lŏn ala. Lu yơh. Yua dah ta ƀuh anai ta lĕ, ƀuh tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ ta čang rơmang, čang rơmang. Lu mơnuih thâo čang rơmang đĕ, čang rơmang, hơget čang rơmang. Anŭn brơi ta phân tích kơ tơlơi čang rơmang anai. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo čang rơmang. Đa lĕ kâo thâo đaŏ sa Ơi Adai đôč. Ƀu kiăng tơlơi čang rơmang ôh. Yua dah mơnuih ta hơdip lŏn ala Ơi Adai ñu brơi laih ta. Đah rơkơi Adam đah Êwa Ơi Adai kơ hmâo ruai lu wơ̆t. Mơdah brơi ană ƀôn sang ta mơguah anai. Kơ ruai lu wơ̆t laih hlâo adih. Hiư̆m Ơi Adai ƀuăn kơ Adam. Yua ñu lĕ tơlơi soh yang sat plư ala plư ñu amăng vườn Êđen. Anŭn ñu đuaĭ kơdŏp ƀơi pôm glai anŭn hiư̆m pă. Ơi Adai iâu, ñu kơbiă, ñu gôm hla kyâo, dŏ mơ̆ hlŭn abih yơh. Yua dah yang sat plư ñu, ih ƀuh yang sat plư, ih ƀơ̆ng boh anai ñu lĕ. Ăng ta ih čơđah ƀuh abih bang yơh. Lĕ tơ ih rơgơi hloh kơ Ơi Adai ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh Êwa anŭn ƀơ̆ng, kiăng ƀơ̆ng kơlah pioh brơi Adam ƀơ̆ng. Anŭn mơ̆ng ñu ƀơ̆ng anai hiư̆m pă. Djăp čim brĭm hlô mơnơ̆ng đuaĭ ñu yơh. Laih dơ̆ng dua ñu jing dŏ mơ̆ng hlŭn, ñu ƀuh dŏ mơ̆ng hlŭn mlâo yơh. Mă hla gôm drơi jăn. Anŭn ñu tơ. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă. Ơi Adai iâu ñu mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ơi Adai dưm kơ Adam. Ñu lĕ ih mơ̆ng anai pơ anăp ih khŏm đĕ hŏ ih hăng. Ih hmâo ƀơ̆ng. Bơ Êwa hiư̆m pă Êwa. Ñu lĕ ih khŏm kiăng hmâo mơnuih ih khŏm ruă kiăng bruă ih. Ih hmâo čô mơnuih. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ñu kiăng ta hơdip ƀơi lŏn ala anai khŏm hmâo mă bruă mă kah. Khŏm hmâo tơlơi čang rơmang kơ ih čang rơmang. Ră anai ta čŏng hma ta ngă hma ta kiăng hmâo boh troh. Tơlơi đaŏ hmâo phara lăm. Anăm mĭn lĕ ih sa đaŏ ƀu hmâo čang rơmang, tơlơi đaŏ djai kơ anŭn yơh đơi. Ih khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Čang rơmang kah ih hmâo tương lai. Hmâo pơ anăp, tơlơi ta pơ anăp, pơ anăp Yuan pia tương lai anŭn. Hiện tại lĕ hiện tại ta anai, tương lai kơ pơ anăp. Ta khŏm hmâo tương lai kah. Anai ñu tlaih čun dŭm anŭn ta thâo laih dơ̆ng, tal dua dơ̆ng. Tơlơi đaŏ, hmâo bruă mă. Hlơi lĕ tơlơi đaŏ kâo ƀu kiăng bruă mă, kâo sa đaŏ đôč yơh, ƀu hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ djai mơ̆n. Anŭn brơi dua črăn anŭn rĭm čô ta hmư̆ kơ tơlơi anai, tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀu djơ̆ ta lĕ tơlơi đaŏ, ta kâo ƀu kiăng čang rơmang kâo đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ klŏm ban, đaŏ pĭt đĭ đih krư̆ măng ta ƀu hmâo. Ih khŏm hmâo čang rơmang. Hơget ih čang? Čang rơmang bruă hơget ta ƀu thâo ngă ôh. Čang rơmang bruă hơget ta ka thâo ƀuh ôh. Mă mơ̆ng tơlơi đaŏ ta mơ̆ ta hmâo čang rơmang. Anŭn yơh đơi. Lu mơnuih, pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ rĭm čô ta thâo ñu lu mơnuih kơ iâu ƀiă mơnuih kơ ruah. Anŭn ta kơsem lăng ră kơ brăng ră anai. Anăm pơmĭn ôh lĕ yang sat ñu ƀu đaŏ, yang sat ñu thâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, samơ̆ ñu ƀu đaŏ ôh. Ñu kơnơ̆ng plư yơh. Ih lăng kơ lĕ phim Chúa Cứu Thế, ih ƀuh yơh. Tơlơi lông lăng kơ Yêsu amăng trŏn ha rơpă, pơhrơi pă mơnam hiư̆m pă. Ñu thâo laih kơ Yêsu ană Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ tơdah ih ană Ơi Adai ñu lĕ. Ih mă boh pơtâo anai ih rưh kiăng ƀañ tơpŭng ih ƀơ̆ng. Samơ̆ tơlơi anŭn tơdah Ơi Adai ñu ngă tui, ƀu djơ̆ ƀu tui ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, kơ Yêsu lĕ. Ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Hơdip hăng boh hiăp Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn yơh. Hơnai, ta hơnai lu ta dŏ lĕ luh tơlơi anŭn anai. Ană ƀôn sang anai. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo lĕ, ñu Yêsu đuaĭ, ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Laih ñu nao dơ̆ng. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ih kơdâo mơ̆ng čuôr sang anŭn tơkai ih ƀu či lĕ pơ lŏn ôh. Ling jang ngăt hiam sĭt kơpông mă ih lĕ ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă. Ih kơkuh kâo. Kâo či brơi ih tar ƀar lŏn ala ih kiăng kri. Hiư̆m pă Khua Yêsu kơ lĕ ñu. Ih anăm lông lăng kơ Ơi Adai ih pô ôh. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai, Khua Yêsu kăn ƀuah, kăn hil ñu ƀuh. Yua hơget lĕ, hrơi Ơi Adai ka ƀu iâu kơ lĕ ñu ôh. Anŭn sa, dua, tlâo dơ̆ng lĕ kơ tơlơi anai. Dah arăng tơña anŭn hlơi anăn Ơi Adai. Đa đaŏ yơh, tơm pluh thŭn ta ƀu thâo kơ anăn hlơi anăn Ơi Adai. Đaŏ kơnơ̆ng đaŏ đôč đa. Anăn Ơi Adai, đa ta thâo kơ lĕ anăn Ơi Adai Yêhôwa. Ama Ơi Adai, Ama, Yang abih bang yang, Pơtao abih bang pơtao. Yua hơget Khua Yêsu trŭn lŏn ala lĕ, ñu khŏm brơi pơdah, pơdah kơnuih kơ ñu ană mơnuih, brơi ñu thâo ƀuh. Laih dơ̆ng kiăng ană mơnuih ta hơdip tui mơsĕ anŭn. Ră anai ană ƀôn sang ta hơnai lŏn ala hơnai hiư̆m pă ih ƀuh. Kiăng hmâo sang jơnum kah hơnai jơnum sang hiam, sum yâo ajăk hơnai jơnum hmâo Ơi Adai. Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ sang jơnum hiam anŭn ayŏng adơi. Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu dŏ mơnuih lu dih ôh. Ơi Adai ñu dŏ ƀơi mơnuih tong ten. Hiư̆m pă Ơi Adai pơtă, abih bang mơnuih ta sô, thâo ta đŏk rơ̆k hiư̆m pă. Pă ih nao. Dua tlâo čô kơ dŏ hrŏm hơbĭt pơ anŭn. Ih lăng phim čŭ kơ thê anai ƀuh yơh. Khua Yêsu hmâo sang jơnum mơ̆ hĕ. Laih ƀing ding kơna ñu hmâo bằng cấp mơ̆. Hmâo bằng mục sư mơ̆ hĕ. Anŭn yơh ta. Hlơi lĕ pô hơdip lŏn ala anai yua bằng mục sư kah arăng yua. Hmâo bằng mục sư kah arăng tŭ jum kơ ñu. Tơlơi anŭn lŏn ala kơ yơh ta. Tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala bơni, tơlơi đaŏ anŭn đaŏ lŏn ala. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng hil rơnĕč pơrơmut, tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ Ơi Adai phŭn, Ơi Adai khăp. Anŭn kâo pơčeh tui anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng dong tơlơi rơlê dơ̆ng Jrai New Free. Kiăng ră ruai mơguah anai khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang lơ 11 anai. Blan 12, kơ čư ƀiă truh kơ thŭn blan anai laih. Bơni ta ƀă anih pơ plơi, kâo hơ̆k mơak ih sem lăng ayŏng adơi ah. Mơ̆ng ta kơt ôh mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, kiăng čuh lung kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, samơ̆ abih bang bruă kơnang tơ ih rơkâo tơ ih, kơnang tơ ih pô iâu laĭ hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng ih thâo pô dih thâo pô anai, anăm wơr ôh kơ ană čư̆.